Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра йышлӑ ҫын пухӑнса тӗн мероприятисене ирттерме юрамасть. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта масарсене ҫӳреме те чарнӑ. Шкул ачисем иккӗмӗш эрне дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Вӗрентекенсемпе ачасем ҫӗнӗ мелсене алла илеҫҫӗ. Килтен тухмасӑрах пӗрлехи патшалӑх экзаменне хатӗрленме те, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме те пулать. Уҫӑ эфирсен марафонӗ кунсеренех ирхи 7 сехет те 30 минутра пуҫланать. Республикӑра паян коронавирусран 79 ҫулти хӗрарӑм вилнӗ. Ҫак чире пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗх пулманччӗ-ха. Чирлисен йышӗ те ӳсет. Паянхи куна 79 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Паян ҫеҫ тата 13 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Вӗсем Шупашкартан, Ҫӗнӗ Шупашкартан, Ҫӗмӗрле, Улатӑр тата Ҫӗрпӳ районӗсенчен. Ҫавӑн пекех 1038 ҫыннӑн сывлӑхне тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Вӗсем е ют регионтан килнӗ, е чирлисемпе хутшӑннӑ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе республикӑра икӗ пациент сывалнӑ. Ҫак чиртен никамӑн та иммунитет ҫук, ҫавӑнпа та пурин те асӑрхануллӑ пулмалла. Тухтӑрсем хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курма, сыхлӑх йӗркине пӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Чӑваш Республикин коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ паянхипе виҫҫӗмӗш хут тӳрӗ линипе ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Калаҫу вӑхӑтӗнче куракансем вуншар ыйту хуравне уҫӑмлатрӗҫ. Хальхинче Вӑрмар, Шупашкар, Куславкка, Элӗк, Ҫӗмӗрле районӗсенчен тата Шупашкар хулинчен ыйтусем пулчӗҫ. Кашни эрнере тӳрӗ лини ирттерсен те пӗрех вӗсен хисепӗ чакмасть, ӳссех пырать. Пӗр шӑнкӑравласа тухнӑскерсенчен нумайӑшӗ икшер-виҫшер ыйту таран пама тӑрӑшать. Вӑрмар районӗнчи виҫӗ ача амӑшне вӗрентӳ ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарать. Унӑн икӗ ачи дистанци мелӗпе пӗлӳ пухать. Районта ҫакна лайӑх йӗркеленӗ. Анчах вӑхӑт ҫитмесӗрех ачасене ҫуллахи каникула яма май пулмасть-ши тет вӑл. Патшалӑх пӗрлӗх экзаменне тытассипе те ыйтусем пур. Правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева дистанци енӗпе иртекен вӗрентӳ ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен тӑсӑлнине, ҫуллахи каникула маларах ярас ыйтӑва хальлӗхе ҫӗклеменнине каларӗ. 9 тата 11-мӗш классенче вӗренекенсен вара экзамен тытмаллах пулать. Анчах кӑшт каярах, ҫӗртме уйӑхӗнче. Телефон тепӗр вӗҫӗнче калаҫакан маска тӑхӑнмалла е ҫук тесе те ыйтрӗ. Пӗрисем пите чирлесен ҫеҫ хупламалла теҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах маска тӑхӑнмасан штраф та пама пултараҫҫӗ. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов маска 100% таран пулӑшманнине палӑртрӗ. Анчах та чирлисем те, вирус ҫуккисем те ӑна тӑхӑнса ҫӳресен мур ҫаклатас хӑрушлӑх чакнине ҫирӗплетрӗ. Пахча ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва паракансем хальхинче те пулчӗҫ. Килте пулмалли тапхӑрта е дача ҫуртӗнче ҫеҫ, е хваттерте лармалла. Унталла-кунталла ярӑнса ҫӳреме юрамасть. Килтен виҫӗ тӗслӗхре ҫеҫ тухма пулать. Пурӑнакан вырӑнти ҫывӑх лавккана апат-ҫимӗҫ туянма, эмел илме аптекӑна е ҫӳп-ҫап пӑрахма. Ахальлӗн йӗрке хуралҫисем хут шӑрҫалама та пултараҫҫӗ. Сӑмах май, ӗнер ҫеҫ вӗсем 30 ытла протокол шута илнӗ. Урӑх регионтан килекенсемшӗн йӗркесем тата та ҫирӗпрех. Вӗсен икӗ эрне килте ҫеҫ лармалла, урама тухма юрамасть. Шел те, республикӑра урӑх регионсенчен килекенсем ним мар урамра ҫӳренине нумайӑшӗ асӑрхаҫҫӗ. Алла Салаева ку ыйтупа ҫирӗпрех ӗҫлемеллине каларӗ. 86 ҫулти кинемее телевизорпа коронавируспа чирлекенсем пирки, ҫак муртан вилнисем ҫинчен сахал калани пӑшӑрхантарать. Ытларах хыпарлама сӗнчӗ вӑл. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче те чир пирки пӗлтересси уксахлать иккен. Кунта мур ернӗ пӗр ҫынна шута илнине вӗсем телевизор тата интернет урлӑ пӗлеҫҫӗ. Анчах район сайтӗнче ку тӗлӗшпе пӗр хыпар та ҫук. Ҫак районта ача садӗнче дежурнӑй ушкӑн йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ыйту та пулчӗ. Ҫӗмӗрлесенчен ачан ашшӗпе амӑшӗ ӗҫлени пирки кӑна мар, аслашшӗ-асламӑшӗ е кукашшӗ-кукамӑшӗ ачапа ларма пултарайманни пирки те хут ыйтаҫҫӗ-мӗн. Унсӑрӑн пепкене ача садне йышӑнмаҫҫӗ. Алла Салаева ку тӗрӗс маррине, вӗсем йӗркене пӑснине хытарсах каларӗ. Ачан саккунлӑ представителӗсем ашшӗпе амӑшӗ. Вӗсен ӗҫлеме тухни пирки справка пулсан ачана дежурнӑй ушкӑна илмеллех. Чӑваш Республикин коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ пӗр сехетре 20 яхӑн ыйтӑва уҫӑмлатма пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ ирттернӗ тӳрӗ линие паян 20 сехет те 30 минутра туллин курма май пулӗ. Коронавируспа кӗрешнӗ май ытти чир-чӗр пирки те манма юрамасть. Чӑваш Республикинчи онкологи диспансерне «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтермелле. Ҫав шутра томографсем, этем сывлӑхне тӗплӗн тишкерме май паракан тӗрлӗ аппаратсем. Онкологи диспансерӗ республикӑра пурӑнакансене консультаци, диагностика тата сиплев пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерет. Ятарлӑ технологисемпе хирурги, пайӑрка тата хими сиплевӗсене тӗрӗс шайлаштарса пыни чиртен хӑтӑлма шанӑҫ парать. Пациентсене шыҫӑ чирне сипленӗ чухне лучевой терапи усӑ куратпӑр. Ҫак ӗҫре ку тӗп мелсенчен пӗри. Лучевой терапи операциччен те, операци хыҫҫӑн та ирттеретпӗр. Унсӑр пуҫне тӗп сиплев меслечӗ пек те усӑ куратпӑр. Операци кирлӗ мар чухне те. Шыҫӑ чирне сиплес умӗн компьютернӑй томографи тӑватпӑр. Ку ӗҫре пире физиксем нумай пулӑшаҫҫӗ. Кунти кивӗ хатӗрсене халӗ ҫӗннипе улӑштараҫҫӗ. Инноваци меслечӗсем часах ытти пӳлӗмсене те ҫитӗҫ. Усал шыҫӑпа тухӑҫлӑ кӗрешесси ҫакӑнтан нумай килет. Ҫулталӑкне республикӑри шыҫӑ чирӗсен диспансерӗн радиологи корпусӗнче пин ытла ҫынна пулӑшу параҫҫӗ. 2019 ҫулхи кӑтартусемпе килӗшӳллӗн ҫак амака ҫаклатнӑ 4300 ытла ҫынна шута илнӗ. Ку кӑтарту вара ҫулран ҫул ӳссе пырать. Ҫавӑнпа та 2022 ҫул тӗлне Чӑваш Енре иккӗмӗш радиологи корпусне хӑпартма йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков. Коронавирус вӗрентӳ тытӑмне те ҫӗнӗлӗхсем илсе килчӗ. Ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчен пуҫласа мӗнпур шкул дистанци мелӗпе ӗҫлет. Вӗрентекенсен ӗҫе тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе йӗркелеме тивет. Аслӑ Елчӗк шкулӗнче те ҫак тапхӑрта ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса ӑс пухаҫҫӗ. Эпир сирӗнпе Юхма Мишшин Шурҫамка повеҫне вуласа тухрӑмӑр. Паян те вӑл пирӗн пӗтӗмлетӳ тумалли урок. Сире ҫак Шурҫамка повеҫ килӗшрӗ, ачасем? Виктория сана килӗшрӗ ҫак Шурҫамка повесть? Дистанци мелӗпе ӑс пухаҫҫӗ пулин те урок йӑлана кӗнӗ пекех иртет. Малтан яланхиллех килти ӗҫ тӗрӗслеҫҫӗ. Унтан видеокӗпер мелӗпе усӑ курса ачасем вӗрентекенпе уҫҫӑнах калаҫма пултараҫҫӗ. Саманана шута илсе тӗрлӗ шкулта уроксене тӗрлӗ мелсемпе йӗркелеҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – ачасемпе хутшӑнни яланах кӑсӑклӑ та усӑллӑ пултӑр, тет Любовь Германовна Адюкова. Ҫак дистанци мелӗпе вӗренме эпӗ хам валли Zoom хушӑм суйласа илтӗм. Мана ҫак Zoom хушӑмпа ӗҫлеме питӗ килӗшет. Эпӗ вӗрентекен ачасене те ҫак хушӑм килӗшет тесе килӗшнине эпӗ шансах тӑратӑп. Мӗншӗн тесен вӗсем малтанлӑха пуҫласа ҫак программӑпа ӗҫлесе кӗрсе кайнӑ чухне ҫак ачасем пӗр-пӗрне курсассӑн вӑтанатчӗҫ, ютшӑнатчӗҫ пӗр-пӗринчен. Каярахпа вара пӗр-икӗ урок ирттернӗ хыҫҫӑн ачасем хӑнӑхса ҫитрӗҫ ҫак программӑпа ӗҫлеме. Мӗншӗн килӗшет-ха ман ҫак хушӑмпа ӗҫлеме? Кунта вӗсем пӗр-пӗрне кураҫҫӗ, кунта чӗрӗ калаҫу пулса иртет ачасем хушшинче. Эпир вӗсемпе урокри пекех пӗр-пӗринпе сӳтсе явма пултаратпӑр, вӗсен шухӑш-кӑмӑлне те пӗлме пултаратпӑр. Ҫӗнӗ материалпа паллашаҫҫӗ-и, класри ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ-и, ачасем яланах тавракурӑмне аталантарма ҫӗнӗлӗх патне ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗрентекенӗн тӗрлӗ меслетсемпе усӑ курса ачасене ӗҫе явӑҫтарма пӗлмелле. Вӑйӑ, викторина, кластер мелӗпе ӗҫлеме ачасене уйрӑмах килӗшет иккен. Тата вӗсем ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса килти ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Юхма Мишшин Шурҫамка повеҫне вуласа тухнӑ хыҫҫӑн ачасем хӑйсемех видеоролик хатӗрлеме пултарнӑ. Яна питӗ маттур. Килӗшрӗ мана санӑн видеоролик. Питӗ лайӑх тунӑ. Шкулта пуш-пушӑ. Ачасен хаваслӑ сасси янрамасть пулин те вӗренӳ пӗр вырӑнта тӑмасть. Елчӗк районӗнчи учительсем те ҫак йывӑр лару-тӑрура хӑйсен ӗҫне тӗплӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Пирӗн Елчӗк районӗнче пурӗ 1691 ача вӗренет. Нумайӑшӗнпе дистанционлӑ мелсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та виҫӗ ачан интернет ҫуккӑ. Вӗсемпе ӗҫлеме учительсем тӗрлӗ меслетсем тупаҫҫӗ. Килти телефонпа усӑ курса ыйтусем параҫҫӗ, заданисем. Уроксем хаваслӑ, усӑллӑ та кӑмӑллӑ иртеҫҫӗ пулин те куҫа-куҫӑн курса юлташсемпе чуна уҫса калаҫнине нимӗн те ҫитмест. Ачасем килте лармалли тапхӑр вӗҫленессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Вӗрентекенсем те вӗсемсӗр тунсӑхлани сисӗнет. Аслӑ ӑрури ҫынсене волонтерсем малашне тухӑҫлӑрах та хӑвӑртрах пулӑшу кӳме пултарӗҫ. Паян вӗсене «Альянс» автокомпани ултӑ ҫӑмӑл машинӑпа тивӗҫтерчӗ. Унпа хастарсем килте ларакансене апат-ҫимӗҫпе эмелсем ҫитерӗҫ. Лавккана кайса апат-ҫимӗҫ туянмалла, аптекӑна эмел илме васкамалла. Унтан ҫак хатӗрсене хулан тӗрлӗ кӗтесне аслӑ ӑрури ҫынсем патне ҫитермелле. Ӗҫӗ волонтерсен чӑн та нумай. Вӗсен тӑрӑшулӑхӗпе хастарлӑхне республикӑра та пысӑка хурса хаклаҫҫӗ, тӗрлӗ енпе пулӑшу кӳреҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, ҫак тапхӑрта волонтерсем троллейбуспа тӳлевсӗр ҫӳреме пултараҫҫӗ. Малашне вара ырӑ тӑвакансем аслӑ ӑрури ҫынсем патне ҫӑмӑл машинӑпа тухса ҫӳреме те пултарӗҫ. Олег Николаев сӑмахӗсене илтсессӗн эпир те аякра юлмастпӑр тесе шухӑшларӑмӑр. Ултӑ автомобиль, «Лада», «Ниссан», «Фольксваген». Ҫак автомобильсемпе волонтерсем лайӑхрах, хӑвӑртрах ӗҫлеме пуҫласан питӗ лайӑхчӗ. Пирӗн шутпа, эпир пӗрле пулсан ҫак чире хӑвӑртрах ҫӗнтеретпӗр. Компани ӗҫченӗсем автомашинӑсене техника шайӗнчен тӗрӗсленӗ, дезинфекциленӗ, бензин бакне те туллиех тултарса панӑ. Вӗсем кашни эрнерех транспорта сӑнаса, тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Пирӗн волонтерсем малтан обществӑллӑ транспортпа тата хӑйсен машинисемпе ватӑ ҫынсем патне тухса ҫӳренӗ. Паллах, йывӑрлӑхсем пулнӑ. Паян пире ҫӑмӑллӑх туса пачӗҫ, ҫӗнӗ машинсем пачӗҫ. Машинӑсене Шупашкар штабӗнчи волонтер уйрӑмӗпе «Эпир пӗрле» проектӑн хастарӗсене пама уйӑрнӑ. Руль умне водитель удостоверенине тивӗҫнӗ чылай вӑхӑт хушши машинӑпа ҫӳрекен волонтерсем ларӗҫ. Ҫак тапхӑрта волонтерсене ырӑ ӗҫ тума тата ҫӑмӑлрах та меллӗрех пулӗ. Ҫак тӑватӑ урапаллӑ транспортпа халӗ кирек хӑш вырӑна та кӗске вӑхӑтра ҫитсе килме май пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков. Аслӑ Мӑнкун эрни умӗн чылайӑшӗ чиркӗве кайса ҫылӑхсене каҫарттарас тӗллевлӗ. Хӑшӗ-пӗри чир-чӗр алхаснине пӑхмасӑр хӑнӑхнӑ йӑлапа чиркӗве ҫул тытать. Акӑ иртнӗ канмалли кунсенче те православи тӗнне тытса пыракансем кӑчкӑ уявне паллӑ турӗҫ. Чиркӳсенче ҫын йышлӑ пухӑннӑ. Ҫакӑ вара карантин тапхӑрӗнче сывлӑхшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫакна шута илсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑва улшӑнусем кӗртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра йышлӑ ҫын пухӑнса тӗн мероприятисене ирттерме юрамасть. Чиркӳсемпе мечетсене, унта ӗҫлекенсемпе кӗлӗсемпе ирттерме пулӑшакан ҫынсемсӗр пуҫне никамӑн та кӗме юрамасть. Православи тӗнне ӗненекенсем ҫитес канмалли кунсенче Христос чӗрӗлнӗ ҫутӑ куна кӗтсе илеҫҫӗ. Мӑнкуна чиркӳсенче мар, килте ирттермелле пулӗ. Чунра ӗненӳ пулсан Турӑ кирек ӑҫта та курать, пулӑшать. Уяв кӗллине вара сенкер экрансем ҫинче курса та хутшӑнма пулать. Шупашкарта иртекен литургийӑна Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Ҫавӑн пекех наци радиовӗн эфирӗнче итлеме май пулӗ. Уяв кӗлли ҫитес шӑматкун ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫӗрле 11 сехет ҫурӑра пуҫланать. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта масарсене ҫӳреме те чарнӑ. Ҫын пурнӑҫран уйрӑлсан ӑна юлашки ҫула ӑсатма чи ҫывӑх ҫынсен кӑна пуҫтарӑнмалла. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енре чир-чӗртен сыхланмалли ҫирӗп тапхӑр пырать. Ҫак вӑхӑтра килтен сӑлтавсӑр тухмалла мар. Раҫҫей Правительстви Чӑваш Ен аталану программине ҫирӗплетнӗ. Ӑна республика ертӳлӗхӗ ҫӗршыври промышленноҫ министрӗпе пӗрле хатӗрленӗ. Пилӗк ҫулта тума палӑртнӑ тӗп ӗҫсене паян Олег Николаев министрсемпе сӳтсе яврӗ. Чӑваш Ен аталанӑвне ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелли тахҫанах паллӑ пулнӑ. Иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе республика ҫӗршыври кайра пыракан 10 регион йышне кӗнӗ. Ҫавна шута илсе калӑпланӑ та ҫӗнӗ программӑна. Тӗп ҫул-йӗре палӑртса Олег Николаев промышленность пӗрлешӗвӗсен хӑватне ӳстересси малта тӑнине каларӗ. Кунта пысӑк предприятисемпе танах вак тата пӗчӗк услам тӑвакансем те кӗреҫҫӗ. Вӗсене аталанма укҫа та, ытти енлӗ ҫӑмӑллӑхсем те парӗҫ. Технопарксем ял хуҫалӑхӗнче те пулӗҫ. Уйрӑммӑн палӑртсан программӑна Патӑрьел тата Ҫӗрпӳ районӗсенчи агропромышленность паркӗсем кӗнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара экологи енӗпе таса сывлӑш технопарк тума тӗллев лартнӑ. Олег Николаев ҫавӑн пекех строительство тытӑмне вӑйлатассине пысӑк тимлӗх уйӑрасса пӗлтерчӗ. Мӗншӗн тесен вӑл чӑнах та экономика лавне малалла хӑватлӑ туртать. Унта ӗҫлекен пӗр ҫын пуҫне ытти тытӑмсенче вӑтамран 10 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме пулать. Пӗтӗмпе вара программӑра 19 енӗпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ палӑртнӑ. Вӗсене 2020-мӗш, 24-мӗш ҫулсенче пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫакӑн валли ҫӗршыв хыснинчен 5 миллиард тенкӗ укҫа параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ку программа инвестици хывас текенсемшӗн те илӗртӳллӗ пулӗ. 100 ытла проект пурнӑҫлама Чӑваш Ене 200 миллиард тенкӗ хушма укҫа илсе килес шанӑҫ пур. Пурӗ 7000 ытла ӗҫ вырӑнӗ тумалла. Экономикӑна ҫӗнӗ хӑват пани, паллах, халӑх пурнӑҫне те ырӑ витӗм кӳмелле. Калӑпӑр, ҫынсен вӑтам тупӑшӗ 23% ҫурӑ ӳсмелле. Чухӑнлӑхра пурӑнакансен тата ӗҫсӗррисен йышӗ вара палӑрмаллах чакмалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Валерий Резюков. Халӗ коронавируса пула хӑш-пӗр предприяти ӗҫлемест пулин те ҫынсене апат-ҫимӗҫпе, куллен кирлӗ таварпа тивӗҫтерекенсем ӗҫ вырӑнӗнче. Вӑл шутра ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем те. Ҫавӑнпа та вируса пула тыр-пулсӑр, сӗтпе какайсӑр тӑрса юлмӑпӑр. Ҫакна Канаш районӗнчи Владимир Волынкин фермер хуҫалӑхӗнче те ҫирӗплетеҫҫӗ. Владимир Волынкин 3 ҫул каялла фермер хуҫалӑхӗ йӗркелесе янӑ. Выльӑх-чӗрлӗхпе вӗсем юлташӗпе Александр Кондрашовпа 10 ҫул каяллах ӗҫлеме пуҫланӑ. Ун чухне хурсем тытнӑ. Паян ҫак ене те пӑрахман, чӑх-чӗп шучӗ пинрен те иртнӗ. Икӗ фермер хуҫалӑхӗ халӗ пӗр лаптӑкрах вырнаҫнӑ. Вырӑнӗ кунта пурне те ҫитет. Ҫӗнӗ Чӑлкасси ялӗ хӗрринчи кивӗ фермӑна туяннӑ. Унсӑр пуҫне таврари ҫарансене тара илнӗ. Кунта ҫулла сурӑх кӗтӗвӗ ҫӳрет. Текстиль ӑратлӑ пӗрремӗш сурӑха Мускавран ылтӑн кӗркунне куравран кӳрсе килнӗ пулнӑ. Ӑратсене ҫулленех ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Анчах ытларах какай параканнисене туянаҫҫӗ. Ҫӑма Канаш районӗнчи пӗр предприниматель туянать. Вӑл кӑҫатӑсем тӑвассипе ӗҫлет. Анчах хӗлсем юлашки ҫулсенче ӑшӑ пулнӑран кӑҫал самай сахалрах сутнӑ-мӗн. Какая вара ытти регионсене, мӑсӑльман тӗнне тытса пыракансене сутаҫҫӗ. Вӗсем сурӑх какайне ытларах килӗштереҫҫӗ. Таврари ялсенче пурӑнакансем путек туянма килкелеҫҫӗ-мӗн. Хурсене вара Ҫӗнӗ ҫул умӗн сутаҫҫӗ. Владимир Волынкин патшалӑхран 2 миллион тенкӗ ытларах илнӗ. Ҫак укҫапа сурӑхсемсӗр пуҫне техника туяннӑ. Выльӑх шучӗ ӳснӗ май сахал мар утӑ хатӗрлеме тивет. Халӗ сурӑхсем ҫерем ҫине тухасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Выльӑх шучӗ кунта 500-тен те иртнӗ. Район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх ҫакӑн пек пӗчӗк предприятисем те район экономикине пысӑк витӗм кӳреҫҫӗ. Ҫак 22 хуҫалӑхран вӑл пӗртен-пӗр хуҫалӑх именно ҫак енӗпе вӑл лайӑх ӗҫлесе пырать тесе каласшӑн. Ытларах вӗсем ӗнтӗ шултра мӑйракаллӑ выльӑхсемпе илнисем. Ытларах пирӗн вот пӗлтӗр вӗсем пулчӗҫ пурин тӑваттӑн, виҫҫӗн вӑл начинающий тепӗр, вӑл тепри вӑл семейный, вот вӑл халь тытӑнчӗ семейный енчен илсен ҫӗр пуҫлӑх вите, ҫӗнӗ вите строить тума. Район ертӳҫисем патшалӑх программисене фермерсем малашне те хутшӑнасса шанаҫҫӗ. Калӑпӑр ҫапла майпа техникӑна ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Хальлӗхе ял хуҫалӑхӗнчи мӗнпур транспортӑн ҫурри 10 ҫултан аслӑрах. Ӗҫлеме пуҫлакан фермерсем малалла аталанса ытти программӑсене хутшӑнни ҫак тӗллеве пурнӑҫлама май парать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Бахтияр Велиев. Культурӑпа туризма аталантарасси программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра тата Кӳлемӗшре юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн вӑл мӗнле пулассине тата хӑҫан ӗҫсем вӗҫленессине правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Хӗрлӗ лапамри тӗп юсав ӗҫӗсене Дорисс пӗрлешӳ тӑвать. Гранит хурассине 75% пурнӑҫланӑ. Сӑмах май, ӑна Урал тӑвӗсем ҫинчен илсе килнӗ. 4 тӗслӗ чул усӑ кураҫҫӗ хӗрлӗ лапамра. Кунтах ҫутӑпа кӗвӗпе вылякан шыв сикки пулмалла. Вӑл вунӑ кӗвӗ ҫеммипе халӑха савӑнтарӗ. Музейпе курав центрӗ те нумайӑшне тыткӑнлӗ. Фестиваль, культура лапамӗсем, аттракцион, вӗрентен ҫыхса тунӑ кану вырӑнӗ тата ытти те. Темӗн те пулмалла кунта. Анчах та тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫакӑ та ҫителӗксӗр пулнине калать. Ҫавна май Мускаври проектпа лаборатори ӗҫченӗсемпе ҫӗнӗ шухӑш тӗвӗленӗ. Кӳлемӗш таврашне ҫичче пайлаҫҫӗ. Ача-пӑча пултарулӑх керменӗнчен инҫе мар пӗчӗккисен лапамӗ пулӗ. Кунта вӗсем валли тӑвайкки хатӗрлеҫҫӗ, ту ҫине хӑпармалли пулать. Юнашарах партер. Мускав кӗперӗ ҫумӗнче канмалли вырӑн. Унта саксем, велосипед парковки тӑваҫҫӗ. Истори пайӗ Екатерина скверӗнчен пуҫласа анне хӳтӗлевҫӗ палӑкӗ таранах тӑсӑлать. Спорт лапамӗнче вара ачасем те, аслисем те ҫан-ҫурӑма тӗреклетме пултарӗҫ. Кунта мӗнпур коммуникацие ҫӗнетнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хӗрлӗ лапам малтанхинчен пачах улшӑнса тӑнине, хӑтлӑрах та хитререх пулассине палӑртрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра кӳлемӗше юшкӑнран тасатӗҫ. Хӗрлӗ лапам вара республика кунӗнче халӑха йышӑнӗ. Кунта ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме те, ӑс-хакӑла пуянлатма та пулӑшаҫҫӗ. Уҫӑ эфирсен марафонӗ вӑй илнӗренпе вӑхӑт нумаях та иртмерӗ. Ӑна пӑхакансен шучӗ вара 50 пинрен те иртнӗ. Тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗ 5-мӗш гимнази ҫӗнӗ ҫуртӗнче йӗркеленӗ марафон пирки тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа парать. Дзюдоистсем, хоккеистсем, ҫӑмӑл атлетсем. Чӑваш Енри паллӑ спортсменсем кунсерен 7 сехет те 30 минутра зарядкӑна йыхравлаҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле кашниех ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме, тӗрлӗ хусканусем тума пултарать. Килте ларнӑ тапхӑрта таҫта тухса ҫӳреймӗн ҫакна шута илсе уҫӑ эфирсен марафонне йӗркеленӗ те. Кӑнтӑрла иртни 2 сехетрен пуҫласа 4-ччен вара илӗртӳллӗ сехет кӑларӑм эфира тухать. Ун вӑхӑтӗнче педагогсемпе психологсем, тӗрлӗ тытӑмри паллӑ ҫынсем ӑсталӑх класӗсемпе тренингсем ирттереҫҫӗ. Пӗрлехи патшалӑх экзаменне. Хатӗрленме те, тӗрлӗ кӑткӑс задачӑсене шутлама та пулӑшаҫҫӗ кунта. Хальхинче кӑларӑм хӑни ҫитӗнекен ӑрӑва вӑрҫӑ историйӗпе, ҫӗршывӑн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗпе паллаштаракан «Шупашкар паттӑрӗсен урамӗсем» ятлӑ брошюра авторӗ Наталья Николаева пулчӗ. Ҫавӑн пекех марафонпа килӗшӳллӗн пирӗн «Звездный час» фестиваль иртет. Кашни 4 номинаципе видеоролик ярса пама пултарать. Мӗнле номинацисем? Кунта юрӑ, ташӑ, сӑвӑ тата оригиналлӑ жанр. Кашни кун 4 сехетрен 10 чи лайӑх ролик эфира тухать. 3 ҫӗнтерӳҫӗне ВКонтакте социаллӑ сетьре сасӑлав мелӗпе палӑртатпӑр. Ҫак ҫӗнтерӳҫӗсене пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кунра чыслатпӑр. Уҫӑ эфирсен марафонӗ пирки тӗплӗнрех вӗрентӳ управленийӗн сайтӗнче вуласа пӗлме пулать. Унтах эфирсене пӑхма, ҫитес кӑларӑмсен анонсӗсемпе паллашма май килӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курӑр. Килтех пулӑр, хӑвӑра упрӑр.